Neli ningje avelo, pini abang ilitum lam chethanji kali, ladak kachepatedun abangphu bangphi atum aphan kelangji mate alangtum kacheparjan alam, lam arjan kelangji aphansi kevang, ilitum chetene nangne, ilitum along aphrang abarim EM Dhoniram Tisso kehai, alangli ke ilitum along, alangli award longpiklo, lapen alangliphan ilitum richard nang, alangli songson EM mandet sitame lahai asai angdeng keklem ke. Neli matha matha bomlo, peningkan si klemji pulo. Aphrang neli ningjelo. Assam po film pining ke neli ta chengponpo, neli methang si ketok, neli methang si, neli along cherapdunji Om Teron akehai ta ta dobo ta, mane doni, alangtum aphan ta choningrilo, alangtum aphan ta nangcherapdun pen ilitum laso isi Karbi atum, laso film isi attractive a film nangtum theklongpo lata, neli methang si ketok, a director ta neli methanglo, charlipo pulo, lasi lahai kacharli na bijara thekji, neli si ketoklo ke, a script ta neli si ketoklo, lapen ke a director ta, lasi pining pen klemponpo pusi nangtum aphan pachinilo, lasi moning kevangji 2026 aningkan ke, laso film ka-release aphansi bor-iponpo pusi pak pak ponlo. Lasi neli ingdeng 13 pini dak Rangsina Sarpo laso film award ingpuponlo pachinisi neli lam chethan ingtoilo, kardom. Kadokave sitame nanglitum chinidamji aphansi choningri. Choro parpik. Puthot kangpupon lujilang dun mate folk song abarim alun. Lasi labangso Non adunthu lun athoi kangpupon dothulang, lake Karbi folk song mate Karbi lun bari. Cultural Affairs Department amen pen irsi bangso Volume 14 an klemponlo. Lun kethom an do, thap keplang alun, DS Teron atheke Pong. Folk Artist Award laso pini pajirlo. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture lapen ke Karbi Film Society atum chelangsi laso Rangsina Sarpo ingdeng 13 aphan nangli henlo laso award kipi ajai mek pini piponlo. Lasi kachepate kemesen abangphu bangphi atum aphan ke la chance atum ngai pakasi bang dak okponlo, komatsi kelong kelongle ma laso ateng pensi pini nong-e kapajirponbom vangbomlo, kacheparjan abangphu bangphi pen chenglo, kelun abangphu bangphi pen chenglo, lahai si nangtum theklong pen, lasi award piponbomlo, nong-e piponbomlo, pajirponbomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pensi laso ajai mek kedengponlo, laso asai ingdeng kedeng Art and Culture Department pen, lapen ke Karbi Film Society la hini pangpet pensi laso kedengpon. Lasi aningkanvang pen piponbom vangbom vangbomsi ingdeng 13 an non choklo. Lasi aningkanvang ta dobompo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame la Karbi Film Society aphan ta pining pen ke neli dak GIA Council along budget along hokponsi piponlo. Lasi ladak budget along tame thapponlo. Laso pen pada neli pini pangdakponlo. Nelitum kacheparjan abangphu bangphi atum tame ahok apran mesen nangji, laso mathasi alangtum ta, alangtum atiri piasai alongji piponji. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Morat lapen anpar sitame film fraternity kadokave atum aphan tame suri suri akardom pajirlo. Lapen nanglitum kadokave press akorte aphan pini labangso ingdeng 13 Rangsina Sarpo Film lapen Folk Artist Award labangso asai ingdeng along nangtum nangcherap nangchitudunpo, nangtum aphan sitame pajirlo. Lalo pini nelitum ta ining karongpik, le labangso asai, labangso keklem kali, Karbi Anglong Aru non asapso ilitum party head so isi alam asapso bargaining mo, so alam ta ilang, ta mane, ta puvoiphit seta ajak keding pen nelitum labangso pini, labangso Rangsina Sarpo 3000 folk artist lapen neli film labangso award aphan arni hotdetlo, lapen kove jo abang isi birta longlo je district administration ahin pen labangso pini pen ke iponlo, labangso abirta long ateng pensi nelitum abangke labangso asai angre abangke postpone pidetlo. Labangso jasemet ke Karbi Anglong Autonomous Council Cultural Affairs Department ahin pensi labangso asai abangke kedengpon, lapen Karbi Film Society abangke kecheng pen anta nelitum abangke jak orang lapusi nelitum abang cherap.